So, welcome everyone to this week's GYMSTREET live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, as you can see here on my screen, today we are going to have our starter webinar again to introduce GYMSTREET to new beginners. 本日はご覧の通り、また初心者のためにスターターウェビナーを行います。However, today's starter webinar is going to be slightly different. Instead of showing you the regular business presentation, as I usually would do, today we're going to do like the second step that comes after it, and I will walk you through step by step the entire registration process. ですが本日は普段と少し違って、いつものビジネスプレゼンテーションの代わりに、その後の2つ目のステップであるジムストリート登録のプロセスをお見せします。All right, but as a preparation or as a warm-up, let's just go through the first few slides of our business presentation yet. その前に少しだけ準備段階としてビジネスプレゼンテーションの少しだけお見せします。So as you know, we like to use this tagline, the easiest way to experience finance, because this is what it's all about, right? To bring you to the metaverse, into the virtual world, and thus get a completely different customer journey as compared to a regular website. ご覧の通り私たちがよく使うキャッチコピー、金融を経験するための最も簡単な方法というのがあり、その通り私たちは皆さんをメタバース、バーチャルの世界に引き込み、他にはないカスタマーエクスペリエンスを提供したいと考えています。And it may seem as if everyone is talking about the metaverse, and then this brings up the question, why is this the case, and is it only a hype? 皆さんの周りでも、たくさんの人がメタバースについて今、話題になっていると思いますが、これはどうしてでしょうか？それとも、ただの古代広告でしょうか？ Now, we're clearly, here at GYMSTREET, we clearly believe that this is not just a hype. We believe the complete opposite is the case. The metaverse will change the world as we know it today, and it will combine and merge all industries in the virtual world. 私たちジムストリートでは、これは一時的な、ハイプではなく、メタバースはこれから世界を変え、仮想世界のあらゆる産業が、これから先、世界を変えていくだろうと考えています。Now, as a means of accessing the virtual world or the metaverse, of course, virtual reality plays a major role. そしてもちろん、バーチャル世界、メタバースにどのようにアクセスするかというと、VR がとても大事な役目を担ってきます。And if we look at the number of VR users worldwide, so people actually, taking the step forward and buying themselves VR equipment to enter virtual worlds, we can see an exponential growth curve regarding the VR user count. そして世界中での VR ユーザー数を見ると、それは VR 機器を自分で購入し、VR 世界に参入している個人の方々を含めの数を見ますと、このように過去の数字から指数関数的に伸びていることがわかります。And now I want to show you one concrete example to give you a concrete imagination of how VR can actually look like and what's already possible today. そしてここで一つ実際にわかりやすい例をお見せします。So last week, I think it was last week, Apple has introduced their latest product, the Vision Pro, which happens to be a VR/AR, which stands for augmented reality goggle or glasses. 先週、Apple が彼らの最新の製品であるVision Pro という VR、そして AR が、の機器を、開始しました。発売しました。Right? So let's just push play and watch the first 1 or 2 minutes of this presentation right here of their Vision Pro. And from that, you can, let's just watch it first, and then I will talk more about it.
先週発表された、最新の Apple の製品について、まずは動画を見ていただきます。Longing for words here. Introducing Apple Vision Pro. The era of spatial computing is here. When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you, but now they're in your space. This is Vision OS, Apple's first ever spatial operating system. It's familiar yet groundbreaking. You navigate with your eyes. Simply tap to select, flick to scroll, and use your voice to dictate. It's like magic. Apps have dimension, react to light, and cast shadows. Even though these spatial experiences are happening inside Vision Pro, it looks, sounds, and feels like they are physically there. Foundational to Apple Vision Pro is that you're not isolated from other people. When someone else is in the room, you can see them, and they can see you. Because you're not limited by a display, apps live in your space. Your photos can be life-size, or any size. So your living room becomes a gallery. And panoramas wrap around you as if you're right where you took them. Apple Vision Pro is Apple's first ever 3D camera. Now, you can capture photos and videos with remarkable depth and relive a memory as if you're right back in the exact moment. All right, so I think this already gives us a pretty good impression of what's actually already possible today technology-wise when it comes to virtual reality. これまでの動画で、今現在の技術でどこまでのことが可能なのかわかると思います。And yeah, therefore I really like this presentation of Apple's latest device, the Vision Pro right here. It's not about promoting their device per se, but as I said, I like this example because it clearly shows what's possible and it gives us a great imagination of how this technology can, of course, also be used to fulfill our vision of, providing you the easiest way to experience finance. 私もこの Apple の最新の製品である Vision Pro のプレゼンテーションをすごくいいものだと評価していて、彼らを特に皆さんにお勧めするというわけではありませんが、今現在のテクノロジーで何が可能なのかをお見せするとてもいい例だと思います。このテクノロジーとこのプレゼンテーションを通して皆さんも、この技術がこれから先どのようなことに活用されるのか想像できるようになると思います。Right? So we can see here that this is not just, something that we talk about and we think, oh, maybe we're going to get this in a few years from now. No, this is actually a device that has been released and presented to the public by Apple a week ago, and it's already here, and we can already use this technology today. 今出てきた話はすでにただのお話ではなく、これから数年後に発表される未来のお話ではなく、すでに先週発表された、すでに存在する製品の話です。So, if you may still have been or having, if you may have been having, oh, that's a that's a phrase. If you may have been having difficulties imagining, for yourself, how would this whole virtual reality, Metaverse VR thing work? Just watch this Apple Vision Pro presentation video completely to the end later on.
and it will give you a clear picture of how this not only may look like, but will look like. And we are also, on the same way to providing you with a virtual world that's going to look just like that. これまで VR、メタバースがこれから先どのように現実になっていくのか想像するのに、苦しんでいた方がいましたら、この私たちのウェビナーの後に Apple のプレゼンテーションを見ることで、もう少し分かりやすく想像できるようになると思います。Now, before we move on, I just want to remind you of the fact that you can always come back to our YouTube channel and watch the recent webinar recordings that we upload here. So for the basic information about the GYMSTREET Metaverse, I recommend that you also watch our previous starter webinar recording where we go through the regular business presentation. ここで皆さんに私たちの YouTube チャンネルから過去のウェビナーの録画もすべてもう一度ご覧になることができることを、お伝えします。基本的な情報に関しては私たちの過去のスターターウェビナーを見ることで私たちのビジネスプレゼンテーションをもう一度見ることができます。Right? So that's the one that gives you the first initial introduction, background knowledge about GYMSTREET, the first financial district in the metaverse. And today we're going to pick up on that one and proceed with the actual steps that one needs to take in order to register and get started at GYMSTREET. 私たちに関する基本的な情報、紹介に関しては、こちらの動画を見ることで私たちが世界初の金融メタバースとしての、最初の動画、最初のステップになると思います。そこから私たちはその動画を見たものとして、2つ目のステップからお話しします。All right. Well, then let's move on. So the first step that you will take, of course, once you received your sponsor's link is that you follow the sponsor link and start your registration process by clicking that register button. まずはじめに皆さんがスポンサーからスポンサーのリンクをいただいた先に最初にするステップがそのリンクをクリックすることです。And by the way, what we can also do, let's come here to our that's YouTube GYMSTREET Metaverse. That is already what I want to show you also. So when you open the special webinars playlist, for example, basically under every single video, you can download this document I'm currently showing you. こちら、私たちの YouTube チャンネルのスペシャルウェビナーのプレイリストから、どの動画を見ても、動画の下の概要欄に私たちのリンクが貼ってあります。そこから登録を開始することができます。Exactly. So we're going to follow along with these steps, but I will also demonstrate to you live how these steps are taking place for the registration process. これからジムストリートでの登録プロセスをお見せし、説明しますが、説明する際に実際に私も登録するところをお見せします。Now I wonder how can I... Okay, I think I need to jump back here. Yes. Now let me also bring up a fresh browser window that we will also need for this. And now I need to jump back and forth. So let's assume that this is now a sponsor's account, right? So right now I'm in the role of the sponsor and I want to share my referral link with a new partner who wants to use it to register a GYMSTREET account. ではここでまず皆さんがスポンサーのアカウントを使って皆さんがスポンサーだと仮定し、紹介リンクを新しい方にお見せしたいとします。All right. So you as a sponsor, when you log into your account and you just go to the dashboard up here, you can simply copy your referral link and share it with your potential partners. スポンサーとしてアカウントにログインすると、簡単に紹介リンクをコピーし、新しい方にシェアすることができます。And now let's jump over into the role of the partner. And we're now going to enter the sponsor link to start our registration process.
ではここからパートナー役として、その紹介リンクを使って、登録のプロセスをお見せします。Now, first thing we have to do, of course, is to click that register button up here. まずはじめに Register 登録ボタンをクリックします。And right here, well, let's move back and see what's going to be the next step. The next step, of course, is to enter all your information, such as the email address and password. 次にメールアドレス、パスワードなどの情報を入力します。And then right here at this point, you can always double check if this is your sponsor's ID. So every sponsor link contains this sponsor ID, and this is for you to double check that you've entered it correctly and that you will be registered within your sponsor's team structure. ここで念のため、もう一度スポンサーの ID を確認することができます。So if we are to look up here in the address bar, we can see that ID part here at the end of the link, and that should match what we see here. アドレスバーにある、リンクの最後の数桁がこちらにある ID とマッチするはずです。Okay, and then I'm going to use a temporary email service for this demonstration purpose. Copy the email address, enter it here, and then you need to type it manually the second time. こちらの例に使うアカウントのための、私の新しいイメールアドレスを作りました。2度目は自分で実際にタイプしないといけません。And then simply choose your password. I would always advise to use a password manager tool. If that's not for you, at least choose a somewhat difficult password that you can remember. 次にパスワードを考えます。ここで私はパスワードマネージャーを使うことをお勧めしますが、個人的にそうお勧めしますが、そうでない場合は難しいパスワードを考えてください。Then you just have to check these boxes to confirm that you agree with our terms and conditions. 次に私たちのご利用条件、ご利用規約などをチェックします。And hit the register button. そして、レジスタ登録ボタンをクリックします。So as you can see, we're already in. Let's come back to the document and see what are the next steps. Now we need to verify the email address. 次に、イメールアドレスの確認のステップがあります。Now this is currently covered up by this special offer, the NFT Turbo, which we will also look at in a minute. 今現在それはこちらのポップアップに隠れていますが、こちらは後でもう一度見ます。For now, let's close this window so that we can click the OK button here to receive the confirmation email. 最初のポップアップは閉じて、メールアドレスの確認に OK とクリックします。So I click OK. And then when I come to the email account, there it already is, the GYMSTREET verification code. E メールの受信ボックスを開きますと、このようにすでにGYMSTREETからの確認メールが来ています。And yeah, simply open the email and click that verify button in here. ここで Verify の確認ボタンをクリックします。When you do that, you will automatically be redirected to the GYMSTREET dashboard again, and your email will be verified. そうすると自動的にGYMSTREETのページに戻り、メールの確認が終了します。So we are now up to this point. This part is also done. Let's see how it goes on. 登録手続きの現在ここまで来ています。次にはどのようなステップがあるのでしょうか。So now, yeah, the document also describes the internal wallet that you get automatically assigned. So I'm going to show you around in the dashboard live regarding this part. こちらの説明文には自動的に追加されるインターナルウォレットについての説明があります。So let's come back here. We will close the special offers one more time. So you go to the My Wallet section to check out your internal wallet.
マイウォレットをクリックして、インターナルウォレットのセクションに飛びます。Now, the main purpose of this internal wallet is that you will receive, as an active affiliate, your referral commissions that you receive in BUSD, but also the Gymnet rewards that you get from the virtual miners. このページの役目は、インターナルウォレットを通して皆様、紹介コミッションを得ることもできますし、マイナーからの報酬を得ることもできます。And just to make this point clear again, so you will not need an external wallet anymore to sign up an account. The opposite is the case. You can only sign up new accounts via email and password, and you will be automatically assigned that internal wallet address. このように、ジムストリート登録のため外部ウォレットは必要ありません。その代わりに内部ウォレットが自動的に、新しく作られます。Now, what you will still want to do is that you send at least a small amount of BNB to your internal wallet to be able to cover any blockchain transaction fees that will come up whenever you want to send, for example, Gymnet or BUSD to a different wallet. それでも皆さんのインターナルウォレットに少額の BNB を、入金しておくことをお勧めします。そうすることで、ブロックチェーンの手数料、例えば、ジムネットトークンまたは別の、仮想通貨を動かす際に必要な手数料を支払うことができます。So let me move that here a little bit. Now we can also see that process is being described here in the document, right? We use that receive button, and there you have the QR code and your wallet address again. You can simply copy it from here and paste it into your wallet that you want to use to send BNB to your internal wallet. そのプロセスもこちらに書いてあります。まず receive 受け取るをクリックして、こちらの QR コードをwhat do you do with this QR code, sorry? You can scan either this QR code with your external wallet or copy and paste the internal wallet address from here into your external wallet that you want to use or from which you send the BNB to your internal wallet. 外部ウォレットでこちらの QR コードをスキャンする、または、下のアドレスをコピーし、使う内部ウォレットで、そこから進めることができます。Now, unfortunately, this part is still somewhat complicated. I admit that. However, we are also planning to integrate a buy function here that will then allow you to simply buy, for example, BNB directly from your internal wallet. But as of now, you would still have to obtain BNB externally first, and then use that receive function to send it here to your internal wallet. 確かにこのステップは少し複雑で、これから先 BNB を、購入するというボタンを、追加しようと、考えているところですが、今現在はこのように BNB をインターナルウォレットにまず動かして、受け取るをクリックする必要があります。So you will then just click that receive button, right? And you can either, if you have, for example, you're using Trust Wallet on a phone, it has a function to simply scan a QR code to get that wallet address, or you can copy it from here, as we just said, and paste it into the wallet that you're using to send BNB from. ですので、例えばトラストウォレットなどですと、そこからこちらの QR コードをスキャンすることができます。または、今使っている、これから使うウォレットに、こちらのアドレスをコピーペーストすることで、貼り付けることで、使えます。And up here, there's also one sentence that's very important. You have to use the BNB Smart Chain Network and send BNB as the BEP20 token. こちら上の注意書きに大事な点がありますが、BNB スマートチェーンを選択し、その中で BEP20 のネットワークを使ってください。And then right here, the View on Blockchain button, what that simply does, it takes us to BSC Scan, which is the Blockchain Explorer. And here you can always, take proof for yourself
that even if it's an internal wallet that you get automatically assigned, it still exists on the blockchain, decentralized, and you're the only one who can actually access it. そして下のボタンから、皆さんが、BSC スキャンのページに飛び、そこでブロックチェーンエクスプローラーから私たちの内部ウォレットも実際に DeFi でブロックチェーン上に存在することを確認することができます。Man, I'm always impressed how you're able to remember these long sentences. All right, so let's move on to the next step. Well, there's also a send function here that you can use when you start earning referral commissions or Gymnet rewards and you want to send them to a different wallet. That's what you do via the send function. 次のステップに進みます。次にこちら、send 送金のボタンから、報酬などを受け取った際にそれを、送金することができます。So you just click on send, and here you will enter the wallet address of that wallet where you want to send the funds to. こちら送金 send をクリックすると、最初に出てくる欄が、受け取り先のウォレットアドレスを入れるところになります。And as you can imagine, you will choose then which asset you want to send. So for example, you want to send BNB to a different wallet or Gymnet, BUSD, and Bitopex are currently available here. 次の欄から送りたい資本を選ぶことができます。BNB、ジムネットワークのトークン、ジムストリートのトークン、そしてバイナンス、Bitopexが現在選択できます。So let's say, for example, you want to, you have earned BUSD as referral commissions and you want to send them to a different wallet. You enter the wallet address here, you choose Binance USD, and then you enter the amount that you want to send out. 例えば、BUSD を紹介コミッション料として受け取った際、それをこちらからこのように選択して送ることができます。And now right here, this is what I mean. You can see that there is gas necessary. So this is what's meant when I said in the beginning that you would need some BNB in your internal wallet. このように送金する際にガス代というのが発生し、これが先ほど言っていた手数料になります。これを支払うために BNB を少額ウォレットに入れておく必要があります。So whenever you make a transaction on the blockchain, so you send funds from one wallet to another, this causes a blockchain transaction, and these need to be paid for, which is called gas fee, and these gas fees are paid in BNB. このようにブロックチェーン上の、ウォレット間で取引をする際にガス代という手数料が発生します。Now, you only need a very small amount. It usually costs fractions of cents or maybe a few cents at most to do a blockchain transaction. So if you send, let's say, for example, 0.1 BNB to your internal wallet, that should be a sufficient amount to cover any gas fees that may ever occur. この手数料はとても少額になりますので、大抵は1セントよりも少なく、最高でも数セント程度になります。ですので、インターナルウォレットに 0.1BNB ほど入れておけば十分です。Okay, now that's the send function. And now there's also an internal swap function that will also be interesting for you. ここまでが送金の、ツールでした。ここからスワップの仕組みをお見せします。So if you want to swap one token for another, let's say, for example, BNB or BUSD for Gymnet, you don't have to go to PancakeSwap or whatever external decentralized exchange. You can just use the internal swap function within your internal wallet. この両替のシステムにより、例えば BNB、BSD をジムネットトークンに返金、両替したい際に、外部の取引所を使うことなく、内部で、両替することができます。Of course, you can also change it around. So if you want to exchange your Gymnet tokens for BUSD, you can also do that right here using your internal wallet's swap function. もちろん逆も可能です。BUSD をトークンに返金することも可能です。All right. Anything else? We briefly talked about the buy soon. I showed you the blockchain explorer. And when we click up here on more,
and then account details. Here you also have the opportunity to export your private key, which will be a good idea for you to do so. こちら、もをクリックすると、アカウントディテールから、プライベートキーを、エクスポートすることができます。However, this private key, this is somewhat, what kind of information? Sensitive information, because with the private key, you can also import this wallet address to any other BNB Smart Chain compatible wallet, such as MetaMask or Trust Wallet, for example. このプライベートキーというのは取り扱いが、とても、難しく、安全に確保しないといけなくて、このプライベートキーを、動かすことで、他のウォレットに今持っている情報、現在のウォレットの情報をすべて動かすこともできます。In any case, it's probably a good idea to export that private key. You need to enter your password here, and then you can send it, I think, to your email. Let's check. So you enter the password, and then you hit the send button. どちらにせよエキスポートすることをお勧めします。パスワードを入力して、E メールに送ることができます。And then you get a code sent to your email. So let's come here back to my temporary email account. There's that private key email. そうすると、まず E メールアドレスにプライベートキーのコードが送られます。Right? OTP code. Right here, you receive that via email. このように E メールで受け取りました。You copy it from here and paste it here, and then you can send your private key. 受け取ったコードをこちらに、貼り付けて、そして、エキスポートすることができます。So there you go. Well, it says send on the button. Actually, you just get to see it here, but then you can copy it and paste it, for example, into your notes tool and secure it with a password. こちら、送るをクリックすることで実際に、コピーすることができ、それを例えば皆さんの、ノートのアプリなどに貼り付けて保存することができます。Now, this is just the private key for your internal wallet address, and you can use this private key to import this address to your MetaMask wallet, for example. これは皆さんの、このプライベートキーによりインターナルウォレットを、他の例えばメタマスクなどの別のウォレットにインポートすることができます。Right, but for this, we should provide you separate tutorials. I will just take a note to do this. それに関してはまた別のチュートリアルを準備します。Import to MetaMask. Yes, because that way you can also access your GYMSTREET internal wallet without having to log into your account, for example. そうすると、例えばGYMSTREETのウォレットに、アカウントを通さずにログインすることができるようになります。Anyways, let's move on with the registration process. ログイン、登録のプロセスの次に進みます。So now we have arrived at the most exciting part, if you'd ask me, and this is how to purchase your first super bundle. では次のステップが皆さんがどのようにして、スーパーセットを購入することができるのか、一番、お待ちかねの部分になります。So let's bring up the browser window here again. Now we have covered the internal wallet. Let's go to our dashboard now and take advantage of the super bundle special discount that's available for the first 6 days after you registered your account. インターナルウォレットについてお話ししました。では、ダッシュボードを通して、スーパーセットを皆さんが登録した後の6日間だけ、受けられるスペシャルな割引価格で購入することができます。
So actually, if I go to the next slide, this is right here, what we also need to look at first. So this is now our NFT Turbo, which is available for new members only, where you can get, if you make a purchase within the first 6 days, you get our super bundles at an extra beneficial price. 現在 NFT ターボというプロモーションをしていて、新規参入者の方は登録後6日間限定で特別な割引を受けることができます。So let's come back here to the dashboard. And if we scroll down a little bit to our special offers section, we can see here, for example, the super bundle R6 that has a $932 value is available for a limited time, priced at $773 instead of the regular super bundle price of $800. 例えばこちらスペシャルオファーから、$932の価値があるセットを、通常$800のセットで購入することができるのを、スペシャルオファーで$772で購入することができます。Right? And of course, the higher the super bundle, the higher the beneficial, or no, actually the lower the beneficial price. You say it again? The higher the super bundle, the lower your beneficial price. I was going to say the higher your benefit, but actually you get a lower price, right? It's a word play. より高いスーパーセットを購入することで、割引された額も大きくなります。And the biggest one that we have an offer here is the Super Bundle R22, the XXL, which has a $590,000 value. It includes 2,000 land parcels, 5,000 dual miners during this limited time offer, and 525 upgrades. 私たちの最大のスーパーセットがこちら R22XXL で、$59万の価値があるこちらの、セットは2000ものバーチャル土地、そして5000のデュアルマイナー、そしてアップグレードが525個も含まれています。Now, as we can see right here on our NFT Turbo slide, the XXL is regularly priced at $250,000, and within the first 6 days, if you take advantage of the NFT Turbo, this one is available for only $161,425. ご覧の通り、R22 の XXL のセットは通常$25万で売られているものを、現在の NFT ターボの価格で$16万で購入することができます。Now, of course, this XXL example, this is probably quite exclusive. There won't be many of you to purchase this one. I understand that. But if you look here, also within this region, right, you can see that the NFT Turbo gives you quite an advantage. この XXL の例は、とても大きいので、もちろん誰もが購入できる例ではありませんが、さらに下にも、たくさん魅力的な価格のセットが用意されています。So, let's come back here and let's assume we were to buy the R10 Super Bundle. では下の方から R10 のスーパーセットを購入するとします。So by the way, these the names R6, R10, they're called like this because with the purchase of the Super Bundle, you automatically unlock that respective rank in our affiliate system. この R10、R6 という名前は、このセットの購入で自動的にそれぞれのランクをアフィリエイトシステム上で手に入れることができるというところから名前が来ています。So, for example, you want to buy this, you click on that buy button, and that's when the purchasing process starts. 例えばこちらのセットを購入するには、buy 購入のボタンをクリックしてプロセスが始まります。Now you have two options. You can either purchase for yourself, or if you are an active affiliate, you can also use this function to purchase for another user, for example, for a new team member. こちらから2つの選択肢があり、皆さんが自分用に購入することもできますし、アクティブアフィリエイトとしてチームメンバーのために購入することもできます。Now here I'm just going to proceed
via purchase for myself, assuming that I am now registering my own account and I want to purchase the super bundle for myself. ここでは自分自身のアカウントを使うと仮定して、自分用に購入します。Now, then we click continue, and this is where we can now choose our payment method. continue 続けるを、クリックすると、購入方法を選択することができます。And here we also have several options available. We can use the Web3 wallet, an external wallet, or the internal wallet. 支払い方法として Web3 ウォレット、外部ウォレット、またはインターナルウォレットを選択することができます。Now, I'm already getting that pop-up message here that there's insufficient funds. So if you want to use your internal wallet to purchase a super bundle, of course, you will need to, prior to making your purchase, you will need to send the sufficient funds into your internal wallet first. すでにこのようなポップアップが出ていますが、もちろんインターナルウォレット、内部ウォレットで購入する場合には、その内部ウォレットにまず資金を入れておく必要があります。Now, I think the easiest way is just to choose the external wallet payment method. 多分最も簡単なのは外部ウォレットを支払い方法として選ぶことが簡単だと思います。Right? So if you choose external wallet and you click continue, 外部ウォレットを選択し、continue をクリックします。You have several different blockchains that you can choose from. So you can use Bitcoin to make your payment, you can use Ethereum, or you can use BNB Smart Chain or BUSD. 次に進むと、ブロックチェーンを選択することができ、ビットコイン、またはイーサリアム、BNB スマートチェーン、または USDT を選ぶことができます。Now, when I choose the Bitcoin network, the only currency that is available here is also Bitcoin. ビットコインを選択すると、ビットコインで支払いをすることになります。And the same goes for Ethereum. Here you can only send Ethereum to make your payment. 同じように、イーサリアムのブロックチェーンを選択すると、イーサリアムで支払いをすることになります。Now, if you choose the Smart Chain option, you can send either BNB or BUSD for your payment. スマートチェーンを選択すると、BNB または BUSD の通貨を選ぶことができます。So let's say, for example, you already have BUSD on an external wallet. You can simply choose that as your payment option. You see the price right here, and then you continue with your payment. すでに例えば BUSD を外部ウォレットに保持している場合、それを選択し、支払い方法として選択することができます。All right. And then this is like a receipt that you see here. So you have all the relevant information that you need to know. So here is the total amount, also including the processing fee. And this is the wallet address where you need to send the funds to. 関連情報がこちらにあり、選んだトークンの総量、そしてアドレスなどがこちらに記載されています。Now, again, you can either copy the wallet address from here and paste it into your wallet, or if you are on a separate device and you are using a mobile wallet, you can simply scan the code here to get the wallet address automatically. こちらも先ほどと同じように受け取りウォレットアドレスを QR コードを通して、またはコピーと貼り付けによって、This is for the receiving wallet. To copy paste it to the receiving wallet. Yes, exactly. So that's this wallet address put into a QR code. こちらのウォレットアドレスが QR コードになるとこのようになります。こちらを、受け取り側のウォレットに貼り付けます。So it's actually, this is a bill. If you make any purchase and you get, a receipt, a bill, and there's an account number where it says, make your payment to this account number, that's exactly this wallet address right here where you send your payment to. こちらが送金先、受け取りのアドレスとなります。And that's basically it. Once you have sent these funds, the system will automatically detect it
and credit you the land parcels and miners that are included in the super bundle. このようになっていて、送金すると自動的にシステムが感知し、それに見合った、土地、マイナーなどを皆さんの、システムに、追加します。So once you've done that, you can come here to the order history, and in the pending section, you will see that pending payment for your purchase until the funds are received, until the transaction went through on the blockchain. Then you will see it here on the transactions. こちら注文履歴から今現在は、注文が完了するまでは、このように保留未確定の注文となっています。So as long as the transaction is still pending because it's being verified on the blockchain, you simply have to wait. Once it's done and it shows up here on the transaction, the status should show successful, and that's when you know that your payment went through and that you have purchased your super bundle. このように今現在保留になっていて、保留になっている間は、ブロックチェーン上で、システムをチェックしている状態で、その後、これがサクセスフル成功となると、このセットの購入が完了したことになります。Now, usually it only takes a few minutes, maybe up to an hour or so, depending on how much traffic there is on the blockchain. And if you encounter any issues, you can always contact our support, send them this payment UID, right? And then they can look into it. 通常ですと、これは数分ほどのプロセスで、もしかするとブロックチェーンがとても混雑している際には1時間ほどかかるかもしれませんが、時間がかかるようでしたら、私たちのサポートに、この購入の際の UID を送ってください。All right, now let's assume the payment went through and you received your super bundle. Now you will go to the My NFTs section here. そしてこのスーパーセットの購入が完了したとします。そうすると次に My NFT のセクションに飛びます。So if you've been following along with our regular starter webinars, you know Mr. Kevin O'Leary's quote that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. 私たちのスターターウェビナーにいつも参加してくれている方は聞いたことがあると思いますが、ケビン・オレイリーさんの発言、名言で NFT はこれからビットコインよりも大きくなるだろうと。それはビットコインと違って NFT は所有権を記録することができるからだと言っています。Right? So the virtual land parcels, the virtual miners, these are actually virtual assets, property that you gain ownership the moment you purchase them. And so you find them in your My NFTs section here. バーチャル土地、バーチャルマイナーは皆さんの本物の資産として、所有者を記録できるため、こちらの NFT のセクションに、追加されます。So the moment your payment went through, you will be credited your land parcels and miners here in the My NFTs menu. このように送金が成功した瞬間から、こちらの MyNFT のメニューから皆さんが購入したセットの中身をご覧になることができます。And the moment you have them here, now this is the last step that you need to take. You will need to claim your land NFTs on our map because it's up to you to choose where you want your land to be located. そして最後のステップとして、クレイム獲得する必要があります。マップを開いて皆さんの土地 NFT を獲得する必要があります。Right? So once that's the case, you come here to the map. そうするとマップに移ります。And you can always use this minus button here to view a bigger part. マイナスのボタンをクリックしてズームアウトすることができます。Right? So plus you can zoom in or you can zoom out. And when you're on a laptop, I can use two fingers to slide over this trackpad here. And that's how I can move around on the map. If that's not working for you, simply click
on the little map up here, and it will jump directly to that part. パソコン上では指2本でタッチバーからこのようにスムーズに動かせます。And now let's assume you wish to claim these land parcels right here. You can simply drag across multiple, like holding the mouse button down, drag across these land parcels. And in this case, I have selected 16 parcels. If you have already purchased that amount with your super bundle, it will show 0 BUSD as the price. And on the button, it will say claim the number of parcels. 例えばこちらの土地区画を獲得するには、このようにドラッグして、この場合16区画選択し、すでにこれらの土地区画を購入している場合は、BNB が 0BNB と表示され獲得することができます。Right. And depending on how many land parcels you have to claim, you don't have to claim everything at once. You can choose, let's say, for example, 4 here, and then 4 over here, maybe only 1 here. So you can also, all across the map, spread your land parcels if that's what you would like to do. 獲得数によっては、1箇所にではなく、あちこちにバラバラに購入した NFT 土地を配置することも可能です。And the moment you claim your land parcel, the system should automatically detect that you also have virtual miners. They will be automatically activated and immediately start generating your GYMNet rewards. クレイム獲得をクリックすると、システムがバーチャルマイナーも設置されていることを感知し、自動的にマイナーもアクティベートされます。And these rewards that you receive from your virtual miners, you can look them up and check your status and your statistics right here in the miner rewards section. そこから生み出されるマイナー報酬に関しては、こちらの、マイナーリウォーズのセクションからそのステータス統計を見ることができます。Now, regarding this part, again, I suggest that you come to our YouTube channel because in our previous update webinar, we have thoroughly talked about the miner rewards section and explained you everything and where to find the relevant information. こちらに関しては、先週のアップデートウェビナーにおいて、マイナー報酬について詳しくお話ししましたので、そちらの動画をご覧になってください。Now, as we get to the last part of today's starter webinar, speaking of miner rewards, again, to remind you that we still have our special limited time offer available, the dual miners. 本日のスターターウェビナーの最後のトピックとして、デュアルマイナーがあります。Okay. Has the screen again not shown this part? I think the browser was above it. So here is in our YouTube channel, right? The update webinar I was just showing you. こちらアップデートウェビナーが私たちの YouTube チャンネルからご覧になれます。Now jump back to the browser real quick. And in the dashboard, you see that there are still 14 days where you can, when you purchase a super bundle, the miners included come as dual miners, which will generate both GYMNet plus Bitopex token rewards. あと14日間、スーパーセットを購入すると、そこに含まれているマイナーが自動的にデュアルマイナーとなり、その報酬として、GYMNetトークンだけでなく、Bitopexトークンも生み出します。Now again, same thing. Please rewatch this, the last update webinar, where we also show you everything regarding the dual miner and the Bitopex rewards. こちらも同様に前回のアップデートウェビナーをご覧になっていただき、Bitopex のトークンとデュアルマイナーのシステムについて、もう一度ご覧になってください。Now today, what we're going to do, because some members from the community have asked for this information, how are these Bitopex rewards actually calculated such that you know how many you are going to receive? 本日は特にコミュニティから質問がありましたので、Bitopex のトークンを
いくら獲得することができるのか、これはどのようにして計算されているのかをお見せします。So the normal price for one miner, if you just buy one individual miner, is $50, and every purchased miner is valued at $50 when it comes to the calculation of the Bitopex rewards. 通常ですと1つのマイナーを個別で購入すると$50となります。ですので、この際の計算にもマイナーの価格を$50として計算します。Now, from the moment you purchase the dual miner, for the next 6 months, it will generate both Gymnet and Bitopex rewards, which if you put it in days, it's 182 days. マイナーを購入した日から、半年間、182日間、そのマイナーはジムネットトークンとビトペックスの2つを生み出すデュアルマイナーとして働きます。And then again, if we divide this number of days into weeks, we get roughly 26 weeks. So throughout this time period, on a weekly basis, Bitopex rewards are going to be purchased by dollar cost averaging and released as additional rewards for the dual miners. What was the dollar cost averaging part? Yeah, that's right here. We will go into that detail also. So it's not so important right now. このように182日間というのを、週で割ると、26週間、ビトペックスの報酬を受け取り続けることになります。So you can see that right here. So if you take, first of all, 20%, that's the extra rewards you receive. So 20% from $50, that's $10. That's why from every miner that's being purchased, $10 are used for the Bitopex rewards part. このようにマイナーを購入した際、それのうちの$10がビトペックスに割り当てられます。And again, if you take those $10 per miner and you spread it across the 6 months period, it boils down to 38 cents per week that becomes available for the Bitopex rewards. このようにこの$10、$50の 20%、$10を6ヶ月間で割ると1週間あたり$0.38となります。And now what simply happens, every week on average, that's what I mean when I say dollar cost average, we will take that amount and purchase Bitopex tokens at whatever price they have then to distribute those as rewards at the end of the week. そうすると毎週その$0.38でビトペックスを購入し、購入できた数だけ、報酬として受け取ることができます。Right, so looking at this example, let's assume in the first week, Bitopex is priced at $0.002 or 0.2 cents. For 38 cents, you would get 190 BPX tokens. 例えば最初の週で、BPX 価格が$0.002とありますので、$0.38で 190BPX 報酬として、生み出すことができます。And now the second week, the BPX token price went up to $0.0025. So in the second week, we have the same dollar amount available. We can buy 152 BPX tokens and issue as minor rewards. そして第2週では BPX 価格が上昇し、$0.0025となった際には、$0.38で 152BPX 購入することができます。そして、それだけ受け取ることができます。And I think you already get the idea here. This will happen week by week by week for the course of 6 months until we reach the last week 26. And right here, I assume that the token price is at 0.005. So there we get 76 BPX tokens. And throughout this entire 6 month period, you will build an average price that, a number of tokens that you receive as rewards. このようにして6ヶ月間毎週続き、6ヶ月間の平均価格というものが計算できます。And so right here, I just assume that
throughout the entire period of 6 months, the average token price that we buy at was 0.0035 or 0.35 cents. So we would have been able to purchase and issue 2,857 BPX tokens as dual miner rewards. ここで BPX の平均価格が半年間の平均価格が 0.0035 ドルだった場合、2857.14 BPX の報酬を受け取ることができます。Right, and that's how you at the end come out at 20% extra rewards, because that's the amount we take per miner, that's $10, to dollar cost average throughout the next 6 months and issue your BPX rewards. このようにしてこの 20% という数字が計算されます。And again, I already said it, it doesn't matter if you purchase one miner or a miner bundle or a super bundle. Regarding the BPX rewards part, the miner is always valued at $50, such that $10 will always be used per miner regarding your BPX dual miner token rewards. そして、NFT、土地 NFT は、マイナー NFT はどのようにして購入しても、セットの一部としてより安い価格で購入しても、この際はマイナーの価値が50ドルとして計算され、BPX 報酬に10ドル当てられます。And then, now that we've learned this part quite thoroughly, let me just remind you one more time of the vast potential that we see in the Bitopex token and why we believe that this is a very promising project. では、ここまでとても深く説明したところで、Bitopex トークンのこれからのとても大きなポテンシャルについて、どうして私たちがそれを信じているのかお話しします。Again, if you go back to our YouTube channel and watch the recording of our previous update webinar, we also talked quite thoroughly about this part. So I will just briefly remind you that if you look at these other crypto exchange token examples, the vast growth potential that you see here. これに関してはまた前回の私たちのアップデートウェビナーをご覧になっていただくと、その他の取引所の例を見ることで、そのポテンシャルの大きさを理解することができます。And these are regular crypto exchanges that have lots of competition in the market, whereas Bitopex is the first and may be the only ever retail crypto options exchange. そしてこちらの例はすべて通常の仮想通貨取引所であり、それらはたくさんの競争相手がいます。私たちが提供しているBitopex では今現在競争相手はいなく、これから先ももしかするといないかもしれません。Right? So this gives us an exclusive advantage. And again, imagine where the Bitopex token will be in a few years with Bitopex as the first retail crypto options exchange. このようにして私たちの Bitopex には個人向け仮想通貨の取引所として独占的な仮想通貨オプションの取引所として独占的なポジションがあります。And then one more time, let me remind you why we believe that there is such a great opportunity. If you compare the traditional financial markets to the crypto markets, you can see that there's still enormous growth potential regarding options as compared to futures. And that's exactly the growth potential that we are tapping into here. なぜこのような大きい機会、大きなポテンシャルがあるかと私たちが信じているのかというと、従来の仮想通貨取引所の市場と比べて、私たちの、ここでの市場では、先物、compared to the usual. That's the traditional finance market, right? Where options make up for the majority of the volume, whereas in crypto, options play only a very minor role, and we are here to fill that gap.
失礼しました。従来の、取引所と比べて、右側の仮想通貨、市場での取引所では、先物取引に比べてオプション取引がまだ、とても小さな、マーケットシェアしかありません。そのため、とても大きな、成長のポテンシャルがあることがわかります。Right? And yesterday we had the second special webinar where the Bitopex CEO himself showed us the platform and explained to us how things work there and also how you could get started simply by following a strategy. 昨日ちょうど2回目の、Bitopex のプラットフォームに関する、ウェビナーを CEO のスペンとともに開催しました。そこでどのようにしてそのプラットフォームを活かせるのか、そしてどのようにして、簡単に別の、トレーダーを真似するだけで参加することができるのか説明しました。And of course, you will also find the recording on our YouTube channel. もちろん、昨日の録画も私たちの YouTube チャンネルからもう一度ご覧になることができます。And earlier today, if you come to our Telegram group, the Japanese Telegram group, we shared with you the document that walks you through the steps how to activate your already existing account at Bitopex, because as we've also communicated with you, the existing GYMSTREET team structure has been transferred to Bitopex. So your account is already there. You can simply activate it using your existing GYMSTREET wallet address. そして本日、テレグラムグループですでに、シェアした、文章から皆さんのアカウントをどうやってアクティベートするのか、GYMSTREETのウォレットアドレスを使って、そのチーム構成をそのまま Bitopex に移行することができます。All right, guys. And the final reminder of today that you still have 2 weeks left until the end of June to get 4% extra commission. And all you need to do to qualify for this is to generate at least $2,500 in first line turnover. そして最後に、6月末までの間続く 4% 追加のコミッション、これがファーストラインのターンオーバーの条件をクリアすることで達成することができます。So this is a manual competition, meaning that at the end of the period, you will manually receive your extra tokens if you generated that turnover, and you will then be able to choose whether you want to have the extra 4% paid out in Gymnet or Bitopex token. この6月末まで続くプロモーションでは、この 4% の追加コミッションをジムネットとして受け取りたいのか、Bitopex として受け取るか、月末に選択することができます。And then, as usual, you've heard me mention our YouTube channel quite a few times today. Beyond that, you also can follow us on Twitter, Facebook, Instagram, and you find all our social media channels easily combined, easily accessible in one place right here and in our link tree. 本日も私たちの YouTube チャンネルのお話をたくさんしましたが、他にも Instagram、Twitter など、各種 SNS をやっています。それらがすべて私たちのリンクツリーからご覧になることができます。All right, well, that's it for our official part. I'm going to stop the recording now. Thank you so much for taking the time to attend this week's live webinar. So let's get into the land raffle. ここまでで本日の録画を、終了したいと思います。皆さん最後まで、ご清聴いただきありがとうございました。